et töötavad efektiivsemalt, arvestagem seda. Aga meil on tegelikult ju, me toome Targa linna tippkeskust heaks näiteks, et mis on siis tiimingu rahastusega suur tippkeskus. Ja meil on ju maja sees päris mitu initsiatiivi, kus on esitatud tiimingu taotlusi. Kaks neist on ju nüüd siin Jaarek eelmine kord IT-st see aasta saanud teise vooru. Et miks me ei keskendu nendele tippkeskustele, mis tegelikult on tekkinud, on olnud edukad, saanud teise vooru juba, et vaatame nende sisse ja võib-olla sealt annab siis ka pikemas perspektiivis midagi teha juhul ka, kui see rahastus ei tule. Meil ei ole vaja kuue fookusvaldkonna peale teha kuute tuumiklaborit, vaid need tuumiklaborid võib olla täpselt nii palju, kui neid tuleb. Aga need tuumiklaborid saavad ise ära sidustada ennast või siduda ennast nende fookusvaldkondadega. Ja kui selles fookusvaldkonnas on mingit seemne raha, nende tuumiklaborite siis teatud tegevuste, olgu nad siis suvepäevade või kohvi hommikute läbiviimiseks, siis sealt on võimalik seda raha võtta. Ja noh, ütleme siis nagu tõsisemalt rääkides, kas või projekti, ühisprojektide kirjutamiseks, eks ole. Et siis on teada, et seal fookusvaldkonna juures on see rahapoit olemas, me paneme selle alt üles tuumiklabori kokku, võtame need erinevad valdkonnad, teeme midagi koos. Näiteks, et me paigutame selles arendusse mingisuguse summa nii-öelda nagu vahendeid, siis kuidas kõige otstarbekamalt oleks seda noh, nii-öelda võimalik teha? Ja võib-olla siin ei ole ka nagu ühtset mudelit, et mõelge ka selle peale, eks ole, et võib-olla ühe fookusvaldkonna vajadused on teistsugused kui teistel.